Mejuah-juah kekelengenndu Tuhan i bas gelar Yesus Kristus. Malem ukurta i bas berngi enda, banci denga ka kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabuta berngi si sendah. Secara daging kula mungkin kita latih i bas ndahiken pendahin-pendahinta i bas sada wari enda, tapi mari i bas PJJ-nta berngi enda pe tetap meriah ukurta gelah Tuhan si memulihken gegehta. E maka radu ras isi jabuta kerina, Mamre, Moria ras anak-anak, siajuk kerina gelah banci ras kita ngikuti ibadah PJJ-nta enda. Mari alu meriah ukur sisembah Tuhan, rende kita i bas KLP-ta si kataken, "Dengarlah suara nafiri." Mekapken pokok anggur si tuhu-tuhu, adi kita tetap rembak ras Ia, maka kita me dahan-dahan si erbuah, si ipasu-pasu Tuhan. E maka sipuji tetap Tuhan, sikataken, Yesus pokok dan kita semua, kita kerina enda si ngikuti PJJ, kita me carangna si bakal ipasu-pasu Tuhan. Sibenaken i bas wo o, wo o o. si masu-masu kita. E maka tole, sipesikap pusuh perukurenta, radu ras ateta mbegiken Tuhan ngerana man banta kerina arah kemahenNa. E maka, sipuji Tuhan, sikataken, "Ajar aku, o Tuhanku." Kita mendendenta nomor 249. Bala maka kata Tuhan ndemi pusuh peratenta. Ia si ngajari kita, i bas kita ndahiken dahin-dahin kegeluhenta. Gelah kai pe si lakoken kita, banci tetap bagi si ngena ate Tuhan saja. Sope lenga kita megiken Kata Dibata, mari siendesken kegeluhenta man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu i bas setiap kesempaten si iberekenNdu man kami, khususna i bas berngi enda pe, iatankenNdu kami guna banci ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami i rumah kami sekalak-sekalak. I bas kesempaten enda ate kami ndengkehken kerna KataNdu. Mari Tuhan, Kam si hadir ku bas pusuh peraten kami, si mereken pengangkan, gelah kata si ibegiken kami banci ialoken kami janah pe ilakoken kami i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Kerna serayanNdu si enggo ipercayakenNdu guna mbagiken KataNdu enda, Kam tetap si mengurapi, Tuhan, gelah KataNdu e tangkas ibegiken kami sekalak-sekalak. Enda dage toto ras sembah kami, Tuhan. I bas Yesus kami ertoto. Haleluya. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan oratenta i bas wari si sendah, Kata Dibata si terbuat i bas Titus 1 ayat 1 seh 4, bagenda nina Kata Dibata, Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa, enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelengi kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu, rikutken kiniteken ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelengi kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Si menjadi temanta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen kerna bahanta i bas wari si sendah, Paulus tuhu-tuhu meriah kal ukurna, sebab igejapkenna ketika ia sekalak guru nandangi ajar-ajarna Titus, iidahna bahwa i saat ia ngelakoken pengajaren, Titus berhasil ngelakoken pengajaren e, ngaloken pengajaren si rehna i bas Paulus, janah siidah uga Titus enda sangat, sangat luar biasa kal. Jadi sekalak ajar-ajar, i bas pelayanen si iberekenna, i bas kesetiaanna, bahkan i bas organisasi si ipimpinna, ia jadi sekalak si berhasil. E maka Paulus meriah kal ukurna, ngataken bujur kal ia man Tuhan, e maka kai ikatakenna? "Aku ermeriah ukur guna banci mpegegehi kiniteken ajar-ajar si ipilih Dibata, janah i bas pengajaren-pengajaren e, setiap anak didikna berhasil." Ya, setiap anak didikna berhasil. Janah pe i bas kesempaten enda, arah kegeluhen Titus, i bas setiap pelayanan-pelayanan si iberekenna, baik ia ketika melayani perpulungen Korinti, bage pe ketika ia melayani ku Pulau Kreta, ternyata Titus berhasil untuk ngelakoken pelayanan-pelayanan si iberekenna. Adi siidah kerna bahanta i bas wari si sendah, khususna ketika kita ngelakoken pengajaren-pengajaren, uga kita sebagai anak-anak Tuhan, pengajaren si ibereken agamanta, pengajaren kekristenen si aloken, khususna keselamaten si enggo sialoken i bas Kristus nari. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan ngaloken keselamaten e, janah pe arah keselamaten e teridah buahna i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Arah bahanta i bas wari si sendah ngajarken man kita maka kiniteken perlu sipelihara i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Janah i bas kita memelihara kiniteken e, harus lit jelma si membimbing kita, janah arah bimbingen e tetap kita memegang teguh janji Dibata i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Ketika kita memegang teguh janji Tuhan, maka kita seharusnya siap untuk dipakai Tuhan untuk memberitakan Injil dalam waktu dan cara apa pun. Pengajaren-pengajaren si idatken kita i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Bentuk pengajaren e lit telu si banci sidatken i bas kegeluhenta. Si pemena e me pengajaren i bas gereja nari. Pengajaren i bas gereja, khususna ketika kita erlajar kerna Kata Dibata, ketika kita belajar tentang Alkitab, pengajaren e, pemeteh e, kebenaren si aloken i bas Kata Dibata e, e banci mabai kita jadi jemaat yang benar, menjadi jemaat yang saleh, menjadi jemaat yang luar biasa i adap-adapan Tuhan. E maka, arah pengajaren-pengajaren si ilakoken i tengah-tengah gerejanta, Johannes Calvin ngatakenca gereja sebagai sang ibu. Gereja sebagai sang ibu yang mampu mengasuh anak-anak, yang mampu mengasuh perpulungen ku bas kegeluhen si sentudu ras sura-sura Dibata, e me Yesus Kristus. Jadi, pengajaren si lakokenta i bas gereja memampukan kita menjadi orang yang saleh di tengah-tengah dunia ini, bahkan saleh di hadapan Tuhan. Pengajaren si peduaken, e me pengajaren i tengah-tengah keluarga, pendidikan di tengah-tengah keluarga. Nande bapa senina ras turang, ketika i bas bulan Maret nari kita enggo iperadapken i bas pandemi COVID-19. Melala anak-anakta rumah nari ia erlajar. Selaku kita orang tua, selaku kita bapa, selaku kita nande, uga nge pengajaren si lakoken i tengah-tengah jabunta? Apakah seminggu denga pe anakta rumah antara nande ras bapa enggo saling menyalahkan untuk memberikan didikan kepada anak-anak kita? E perenungen man banta, sebab pendidikan yang benar itu adalah datangnya dari keluarga. Memang anakta si sekolahken, lit guruna, lit tim pengajarna, anakta i gereja, lit guru sekolah mingguna. Bukan guru yang dari luar, bukan guru sekolah minggu yang menentukan anak kita karakternya nanti bagaimana ke depan. Yang terpenting adalah bagaimana kita keluarga memberikan pengajaran yang baik. Ketika kita mendapatkan pengajaran dari gereja, kita lakukan itu di tengah-tengah keluarga kita, maka karakter, etika yang baik, anak-anak yang bermoral, anak-anak yang takut akan Tuhan, itu yang akan dibuahkan di tengah keluarga kita, pribadi lepas pribadi. Maka mari, perpulungen ni Tuhan, sekali pe enda tetap terjadi, enda iperhadapken ku bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Mari sipindo tetap gegeh man Tuhan, gelah ibere Dibata kita hikmat untuk banci pe mereken pengajaren si benar i tengah keluarganta masing-masing. Si peteluken, pengajaren banci siidatken i bas sekolah nari, enda usur sikategoriken sebagai pendidikan formal, khususna pe i bas pendidikan formal enda, gerejanta, GBKP secara sinodal, lit sada wadah, ya, lit sada wadah pendidikan, e me PAUD ras TK. I bas pendidikan PAUD, pendidikan anak usia dini bage pe TK enda, enda pe perlu kal pemahamen man banta, khususna anak-anakta umur 0 sampai 6 tahun, usur sibegi istilah golden age, umur emas antara 0 sampai 6 tahun. Setuhuna, enda adalah waktu yang sangat tepat, ya, waktu yang sangat tepat untuk mendidik anak kita, ya, membawa anak kita. Karena apa? Pada saat umur 0 sampai 6 tahun, masa anak-anak enda, ya, ternyata sel-sel saraf berjuta-juta bahkan bermiliaran sel saraf anak itu belum tersambung. Ya, belum tersambung. E maka kai uga carata ketika kita membimbing, mendidik anak-anakta dengan hal-hal yang positif, maka sel-sel saraf itu akan tersambung ke hal-hal yang positif juga. Ya, ke hal-hal yang positif juga. E maka uga ia kegeluhen anak-anakta i bas masa-masa usia emas enda, ya, mari min sibereken hal-hal si positif, gelahna ia bertumbuh, berkembang, menjadi anak yang berkarakter. Ya, bertumbuh berkembang menjadi anak yang berkarakter, sebab kai? Adi sipediat bage-bage saja, karakterna la bertumbuh. Ya, karakterna la bertumbuh. Sebab sel saraf si lenga tersambung e, ya, e alu kegiatan-kegiatan positif, sel saraf e akan tersambung sehingga pembentukan karakter anakta banci lebih luar biasa. Maka untuk anak-anakta umur 0 sampai 6 tahun, ketika ia aktif, ya, ketika ia bermain tanpa mungkin di luar pemikiran kita, ula silarang, ya. Harus sikurangi tengah-tengah jabunta ngurangi kata jangan. Sitik-sitik kari jangan, sitik-sitik jangan, sitik-sitik jangan. Itu sebenarnya menghambat sel saraf yang akan terhubung antara sel saraf yang lainnya. Maka sipediat, ya. Aku pengalamanku guru sekolah minggu i Medan, anak-anak luar biasa kerina, ya, luar biasa kerina. Maka kai nina orang tua, ja kin e guru sekolah minggu, anak-anak pe ipediat berkeliaran kerina. Kiam ku jah, kiam ku je. Orang tua yang seperti ini belum paham. Ya. Aku ngatakenca, ya, ia harus bage. Kecuali min ndai anakta gundur, banci perampe ban je kerina ningku. Ula anakta diam, kem ia je, senang kita. Itu yang salah. Ketika anak kita berkreasi, bermain, banyak hal yang bisa dilakukannya, seharusnya kita bersyukur. Itu artinya sel saraf yang ada pada anak kita itu boleh tersambungkan sehingga dia akan menjadi pribadi yang terbentuk, pribadi yang berkarakter i lebe-lebe Dibata bage pe i tengah-tengah keluargata. Jadi, kekelengen ni Tuhan, arah bahanta i bas wari si sendah, khususna anak-anakta umur 4 seh 6 tahun. GBKP Batu Aji ada TK Budi Mulia. Mari ikataken kami ndai, kebenaran firman Tuhan pe ngatakenca, pendidikan pengajaren si mehuli, e me pengajaren si lit Kata Dibata. Pengajaren i tengah-tengah keluarga bage pe pengajaren si lit i bas sekolah. Mari sitaruhken anakta untuk boleh mendaftarkan diri i bas TK Budi Mulia, sebab kai? Khususna visi TK Budi Mulia menjadikan anak yang beriman dan anak yang berkarakter. Ketika kita mempercayakan anak kita di TK Budi Mulia, kita aminkan iman dan karakternya akan tumbuh menjadi anak yang luar biasa i hadap-hadapan Tuhan. Sebab ketika anak-anakta ngelakoken kegiatan-kegiatanna, baik i tingkat TK, i tingkat PAUD, maka kai? Kecerdasan-kecerdasan, baik kecerdasan spiritual, kecerdasan emosional, bahkan kecerdasan intelligent quotient-nya pasti terbentuk bagi si ngena ate Tuhan. Jadi, arah kebenaran firman Tuhan si sitik enda si ibereken kami, tek kami, Tuhan si masu-masusa, janahna khususna man kerina anak-anak kami, ketika kam tetap berlibur di tahun ajaran 2019-2020, jaga diri, jaga kesehatan, dan tetap dengan sabar menunggu tahun ajaran 2020-2021. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami arah kebenaren firman Tuhan si banci ibegiken kami i bas wari enda. FirmanNdu ngajari kami, Tuhan, gelahna kami ngasup njagai kiniteken kami arah kepentaren si ibereken Tuhan man kami. BereNdu tetap hikmat, kebijaksanaan man kami kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu, gelah Tuhan, arah pengajaren-pengajaren si ilakoken kami, bage pe si ibereken kami nandangi anak-anak kami, anak-anak kami banci terbentuk karakterna bagi si ngena ate Tuhan. KataNdu enggo dung ibegiken kami, janah tek kami, Tuhan, KataNdu tetap erdahin i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Enda dage toto ras sembah kami, Tuhan. I bas Yesus kami ertoto. Haleluya. Amin. Bujur sikataken man Tuhan, senina turang, enggo ka banci kita ndatken pengajaren arah PJJ-nta berngi enda. E maka, seh paksana kita ngendesken persembahenta kempak Tuhan, tek kita maka Yesus me ulu kegeluhen. I bas kegeluhenta ulu kepentaren, ulu kerina si nasa lit. Iarapken kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, Yesus Ulu Kegeluhenku. Mari sipesikap ukurta guna ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, khususna i bas berngi enda, perdalanen perpulungen jabu-jabu kami enggo erdalan alu mehuli. Kebenaren firman Tuhan si enggo banci ibegiken kami, bage pe persembahen pengataken bujur si enggo banci ipedalan kami. Enda pe jadi pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu setiap dampar kegeluhen kami, gelahna Tuhan, arah kai si ibereken kami, reh ngasupna kami mbere si terulin man baNdu saja. Ertoto pe kami i bas berngi enda, i bas setiap keberadaan-keberadaan kami. Kam si tetap masu-masu kegeluhen kami, Tuhan. I bas pendahin-pendahin kami, pergumulen-pergumulen kami, perekonomian kami, keluarga kami, anak-anak kami, tetap iendesken kami man baNdu, Tuhan. Ajarindu kami tetap, Tuhan, gelah erpengarapen man baNdu, segelah, Tuhan, melala pe perbeben-perbeben si nihadapi kami, ketika kami bersama-sama dengan Tuhan, pergumulen e banci ihadapi kami alu gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Ertoto pe kami i bas berngi enda kerna gereja kami, GBKP Runggun Batu Aji, tetap iendesken kami man baNdu. Kerina jemaat-jemaat kami iendesken kami man baNdu. Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken kesehatan, Tuhan si menjawab setiap pergumulan-pergumulan. Khususna pe, Tuhan, kerna anak-anak kami i bas masa-masa pendidikenna, i bas tahun ajaran baru enda. E pe, Tuhan, berendu tetap hikmat, kepentaren nandangi anak-anak kami kerina. Gelahna, Tuhan, i bas masa-masa si gundari enda pe, ia pe banci tetap jadi anak-anak si erkemalangen man baNdu saja. Pasu-pasu anak-anak kami si kitik denga, Tuhan, PAUD, TK, SD, SMP, SMA, SMK, bahkan si ersura-sura masuk ku perguruan tinggi negeri, bahkan si kuliah pe, Tuhan. Pasu-pasundu kerina anak-anak kami. Jadiken ia kerina, Tuhan, bentuk ia jadi pribadi anak-anak si berkarakter, anak-anak si erkemalangen man Tuhan saja. Bage pe kami kerina orang tua, berendu pengangkan man kami. Gelah, Tuhan, i bas kami ngajarken kerina anak-anak kami kepentaren si rehna i bas Tuhan nari jadi bagin i bas kegeluhen kami. Ertoto pe kami kerna kota kami, Tuhan, Pulau Batam, iendesken kami man baNdu. Bas setiap pemimpin-pemimpin kami, Bapak Wali Kota, Wakil Wali Kota, iendesken kami man baNdu. Bas setiap kebijakan-kebijakan si iberekenna pe, Tuhan, ajarindu ia, Tuhan, gelah kebijakan si ipedaratna pe rehna i bas Tuhan nari. Janah pe, Tuhan, ketika ia memimpin Kota Batam, semakin hari semakin takut akan Tuhan. Indonesia pe iendesken kami man baNdu, Bapak Presiden kami ras Wakil Presiden kami, anggota-anggota dewan, bahkan menteri-menteri, pimpinan si tertinggi sampai terbawah sekali pe, Tuhan, iendesken kami man baNdu. Berendu ia hikmat ras kebijaksanaan, gelahna, Tuhan, i bas ndalanken kerina dahin-dahin si iperhadapken man bana, ia tetap erkemalangen man baNdu. Ertoto pe kami, Tuhan, ketika kami tetap iperhadapken pandemi COVID-19 si mewabah i tengah-tengah doni enda. Ertoto kami, Tuhan, untuk setiap peneliti-peneliti si ngasa gundari berusaha untuk ndatken tambar kerna wabah enda. Berendu hikmat ras kebijaksanaan man bana, gelahna, Tuhan, arah kai si idatkenna pe kari, e terpuji ras termulia gelar Tuhan. Enda dage toto ras sembah kami, kegeluhen kami segedang-gedang berngi enda, iendesken kami man Tuhan. Ketika kami pe beristirahat kari berngi enda, peristirahaten kami iendesken kami man Tuhan. Janah tek kami, i bas wari si pepagi, idatken kami gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Enda dage toto ras sembah kami, Tuhan. I bas Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Mari situtup pertotonta alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage alu soranta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bage pe i Surga. BereNdu man kami nakan si cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba ku bas pencoban, tapi ulangilah kami idur si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen, pasu-pasu min, pasu-pasu min. Tendingku Tuhan, pasu-pasu min. I bas kegeluhen. Amin. PJJ-nta enggo dung. Salam kasih persaudaraan.